Golte ho, tunin jong kichat umtah thusim ana sei kit taute. Thusim hi na ngainom a ahi jongle subscribe neina bolpeh le chun phante. Thusim dangdang jong nahin mu jing ding ahi. Thusim na pan taute. Phat le ni ahung chal in building in khat na hin mithi ahin mu tauvin, akom vel a cheng ho hin gangchel in police akol tauvin, hapta khat jou in numeinu thi dan hi ahin khu khu le kidnap abol uva numeinu hi ana tha dan u ahi. Kum le lha ahung kikhel jingin building in a chun numeinu lhagao jong ahung um pan tan, numeinu that ho jong akholdoh nai pouvin ahi. Jan khat hi building in a chun mihem kah ogin ahin ja tauvin, akom vel a ho jong chu alung adong lheh jeng uve. Jing nikho ahung vah tan, sun kah a hin numeinu thina room a chun jong pasal mi khat athi ana um kit tai. Nilhah lam jan ahung hi ahin pasal mi khat hin building chunglang chu aven ahile, window kot kha koma chun mihem ana din chu ahin mu tan, ama jong alung adong lheh jenge. Chujou phat na chun akoma aloipa kom ahin, "Bai, building chunglang khu khatvei gave o, mihem kamu e," atin avetsah tan ahile, aloipa in jong, "Imacha bon umlou a khu ipi nasei ham, koi bon kimu lou a khu," atipeh in ahile, ama in jong kidang asah val in agave pha kit tan ahile, koimacha jong amu deh kit tapoi. Jan ahung hi imut nop pet laitah a chun, numeinu thina room sunga kona chun lhasetah in mi ahung kap kit tan, akom vel a cheng ho jong a-uhsa ngam aum tapouve. Ajeh chu amaho in jong mihem lhagao ahi ding ahet tah jeh u chun, koimacha jong vahdoh ngam talouvin akichagam tauve. Jing nikho ahung vah tan, jingkah an neh chai jou ahin, pasal mi khat Raku kiti ama hi numeinu thina in a chun ache tan, ama jong numeinu room sung alut ding kon ahin phatah in taona amang tan, insung aga lut lut na chun thildang umlou a chun bangpang lah a chun sao tahtah thu ana kisun tan, Raku in jong asim tan ahile, numeinu in jong hitin asei tan, "Kaloi phapen katin kana kivoppi jingin kineppi tah a jong kana nei jin, ahinlah jan khat hi kaumna a aman jong hung dingin asei tan, ken jong kachanga kaum jeh a chun, henge henge hungin katipeh in, ama jong in ahung lhun ahin, katoupi tan, kakihoulimpi tan. Chomkhat jouvin pasal mi ni jong ahung lut tan, ken vang kahe khapon, kagel phah lou beh in jan sot nungin amaho thumin jong eihin suboi tauvin. Chuin kei jong aloi teni in kakhut ahin tu in kei jong kakitomin kajam go tan ahile, pasal mi khat hin kahet lou kah a thinga kalu ahin jep phat na chun kei jong khohe talou a chun kana lhu pehpeh tan ahi. Tun vang kei jong lhagao a hinkho mang bou kahi tan, eithat ho thum katha kahse a hiche lai kaumna mun hi kadalhah lou ding ahi, ti a chun thu aseiyin ahi. Raku in jong asim chaichai ahin a room sung lah ho chu ave lele tan ahile, lim tamtah jong ahin mudoh tan. Lim ho chu aven ahile, aloi agol ngen ngen bou ahin, ama jong alung adong lheh jenge. Ajeh chu Raku in jong a insung mite lim khat beh um inte, ati jeh a chun agahol tan ahinlah, Raku in jong a insung mite lim khatcha amu lou phat a chun, Raku in jong kidang asah lheh jenge. Chomkhat jouvin ama jong in lang ahung kiledoh tai. Jan ahung hi pung 12 ahung lhin lamin Raku jong junthan ahung doh tan, ama jong insung ahung lut na hin agel phah lou beh Raku te insunga chun mi kah ogin ahin ja tan, ama jong akicha lheh jinge. Raku jong kicha pumpum a chun aga ve tan, amun alhun a chun koimacha ogin jong akija kit tapon athip beh jing kit tan ahi. Raku in jong koimacha amu lou phat a chun ama jong alupna lang ache phei tan, lupna mun alhun lhun a chun imut ding atin le mi kah ogin avelin ahin ja kit tan, Raku jong imu thei talou a chun kichat toh kom a chun lupna chunga chun atou khovah tan. Jing nikho ahung vah tan, ama jong jan lha a a imut thei lou jeh a chun alel lheh jingin ahi. Phat le ni kum le lha ahung chal in numeinu lhagao jong ahung lang cheh cheh jing tan, building in kom lah a cheng ho in jong adou jou tapouvin athi jong ana tam cheh cheh jing tan, building in kom a chun koimacha jong acheng nom ana um tapouve. Ajeh chu numeinu hi lhasetah a thi ahi jeh a chun koimacha in jong asuthip thei pouvin, numeinu hin jong athat ho hi athadoh kahse a mihem tampi jong katha nalai ding ahi, atin alung ahang lheh jeng tai. Jan khat hi Raku in jong mang ahin nei tan, amang a hin numeinu hin tahmel in ana kimusah tan, numeinu in jong Raku mang a hin hitin thu asei tan, He u, nei kichatpi hih in, athi hita jongleng kicha hih in he u, ken jong nakoma hi seinom kanei e, he u, nei panpi in lang nei kithopi le chun kanom e, ti thu Raku jan mang a chun numeinu in thu ana seipi in ahi. Raku jong jingkah ahung kitho lhah ahin, ama in jong amang chu agel gel tan ahile, Raku in jong nommo akisah lheh jengin, langkhat a chun agel le, Raku in jong kidang asah lheh jengin ahi. Phat le nikho ahung chal in Raku in jong a in mun ana dalha tan, ajeh chu ama in jong phat khat le thilhanu hin eitha teitei ding ahi, atin, ama jong athi nom lou jeh a chun gamchom in ana chengdoh tai. Thilhanu in jong Raku ana jamdoh ahin het a kon a chun ama jong alung ahang cheh cheh jeng tan. Thilhanu douma ding thil koimachan abol lou vang a chun, thilhanu jong mi chung popo a chun alung ahang tan, mi jong ahin that that jeng kit pan tai. Raku jamdoh a kon a chun thilhanu lhagao jong ahat cheh cheh in, koimacha jong building in kom a chun acheng ngam tapouve. Ajeh chu Raku in ana kihet lou vang a chun, thilhanu hin eikithopi thei le ati jeh a chun Raku jong hi ana tha lou ahi. Kum 2 jou in thilhanu jong akithopi thei koima aum lou phat a chun alung ahang cheh cheh jeng tan, thilhanu in jong Raku umna ahin het phat a chun Raku jong kichatah le genthei tah in ahin lhem pan tan, alunggel jong ahin suhmohpi pan tai. Thilhanu in jong phat chomkhat jou in Raku jong genthei tah in ahin that kit tai. Numeinu in jong athat ho thum akholdoh naipon, ama in jong leiset ana dalha thei tapoi. Alhagao jong ahat cheh cheh jeng in alang cheh cheh jeng tai. Tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun ngatau tin, abana thusim ihin sei kit diu pa hi thanom tah in ana ngah taute. Nabonchauvin mangpha.